険が好きで海賊に来た。そんならここはうってつけだ。だからぼんやりするんじゃねえぞ。しっかり捕まってろ。両方のお手手でな。東京ディズニーランドの人気アトラクション、カリブの海賊。このアトラクションの歴史はかなり古く、1967年にカリフォルニアのディズニーランドにオープンしました。ディズニーランドで大人気となったカリブの海賊、その後はフロリダのマジックキングダムに作られました。そしてその次に作られたのが東京ディズニーランド。やまないカリブの海賊の人気、その後もカリブの海賊は作られ続け、香港ディズニーランドを除く全てのディズニーリゾートのパーク内に作られました。現在世界中で5カ所にあるカリブの海賊、おなじみのアトラクションでありつつもすごいところが、この5カ所全て内容が異なるという部分です。ウォルト・ディズニーが最後に手掛けたアトラクション、カリブの海賊。今回の動画はこのカリブの海賊、東京ディズニーランドと海外のパークではどこが違うのか見比べてみたいと思います。今回比較するパークはこちら。今回比較するのはフロリダにあるウォルト・ディズニー・ワールドのマジックキングダム。こちらのカリブの海賊を見てみたいと思います。マジックキングダムにあるカリブの海賊の設定は18世紀初頭、カリブ海にある架空の港町ポートロイヤルが舞台です。この町はスペイン軍が支配しており、海賊が襲撃する直前の静けさが旧エリアで演出されています。それでは旧エリアの中に入っていきましょう。入って早々に東京ディズニーランドと大きな違いにお気づきかと思います。こちらの建物は17世紀から18世紀、スペイン植民地時代の要塞になっています。看板を見てみるとカスティージョ・デルモロと書かれているのがわかります。こちらはキューバのハバナに実在する要塞の名前をモチーフにしています。東京ディズニーランドでは実在した海賊ジャン・ラフィットの船着き場からスタートする設定になっていますが、こちらマジックキングダムではこれから海賊が攻めてくる港町が設定になっているんです。そして私たちは戦いの準備が進む要塞の中を進んでいきます。
要塞を進みボート乗り場までやってきました。いよいよここからアトラクション本編です。東京ディズニーランドとどんな違いがあるのか、ぜひ気にしながらお楽しみください。Ahoy there, crew! For your safety, remain seated, keeping your hands, arms, feet, and legs inside the boat. Ahoy there, crew! For your safety, remain seated, keeping your hands, arms, feet, and legs inside the boat. And watch your children, and no flash pictures. Prepare to make sail. Bienvenidos a bordo. Para su seguridad, permanezcan sentados en las manos, brazos, pies y piernas dentro del barco y cuiden a los niños. fancy a swim with a game Belly-livered lover? Strike your feathers, dear. Show 'em your flock. Hey, singing hymns to Davy Jones. It's the Rumley Woods.
The gentlemen want the rum. Don't you, boys? You'll never find the treasures without a look at this here map and this lovely key to the treasure. Easy, boy. Here I be, holding the treasure map and the key as well. What I wouldn't give to see the look on Captain Jack Sparrow's face when he hears that it's only me what's got the things. Keep still. Can't you reach any further, you stuck-winged little dread? I'm just doing one thing. Don't scare you, dear. Have a nice day. Come I shall take this poker sum as a starting to cover my expenses. Please gather your belongings and watch your step. アトラクション本編を見てきましたがいかがでしたでしょうか。東京ディズニーランドにあるカリブの海賊のモデルになっているだけあって似ている部分はかなり多かったと思いますが、東京ディズニーランドに比べてアトラクションの長さが短かったかと思います。ここマジックキングダムにあるカリブの海賊は世界のカリブの海賊の中でも一番長さが短いアトラクションとなっています。そして何より旧エリアの設定が日本とは全然異なるのでかなり違う雰囲気でアトラクションを楽しめたかと思います。このように同じカリブの海賊でもこんなにも差があるアトラクションになっているので他のカリブの海賊もかなり気になってくるかなと思います。ディズニーのアトラクションはとにかくストーリーが充実しています。ストーリーを知れば知るほどアトラクションの魅力は増大してきます。また機会があればこのようにアトラクションのストーリーなど紹介していきたいと思います。魅力たっぷりのアトラクションカリブの海賊、最後までご視聴いただきありがとうございました。